Ingdeng po lek the chingria mai the dong pathua klamalong ke paman pon. Sorupothar MAC constituency along APHLC Congress Party asok boi kangrai. Polling center long thomadim no road no vote asai ke deng. Suri kebache ke ron ponlong ahok sengret kharbang abidi sarmate rongkhang education block chairman piraten pen ke ACCM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachoro MAC kadom terang piari deng pen ongdung adim long e ke sompon Pini ada pabirta long pen kado kavya phantame adab ke mea kardom nang pazuriklo tang te pini ada pabirta juitha Lekhe chingria mai pen patir pi ponsi lakha kre troxy so cheng dhenta constituency angkang ke do thedong pathu aklamalong theria chiklo niphai kre pho arni ingdeng pho lekhe chingrum amai ke paman ponalong Padmasri Pukhila lekhe pi chetongdun Bangso amayalong Maipu Mohan Singh lekhe pen kachari pon amayalong Chunbang Rajesh lekhe pen si aluhi ke pachini la pen me ke phalam the pajir pon Bangso lekhe chingria mai ke paman pensi phusar phisar korte ingjir pen chenglok don rap chichini ponlo lapen karbiang long angkang pi ke do ana lekhe asoratum chepang thek pon longlo lapen non ove ki miatum aphan matha ponsi lekhe asor ke plang alu thuya lo tame ke paklang pon ji aphan chisik pon lo pusi chunbang pen pachini pon Nong nam kache thangklong lunse pi anparta Padmasri Pukhila lekhe pi pen maya long ke than pon ke lekhe soratum aso ingjir ching honvik la pen lekhe ruatum ke lunse robinong pusi than pajir mi ponsi amen binong ke kareng lekhe pi pusi than pajir mi pon Bangso lekhe chingria mai ke paman ponalong manpeng aluhi Padmasri Pukhila lekhe pi la pen lekhe chingria mai abidi sar Kameswar lekhe lunse pi kajir lekhe pi anparta G10 lekhe Divinson lekhe tum pen chenglok lekhe ro ari matum chitong donsi ing samjin pen pachun pon Ahoklo karbi lekhe chingria mai ki bipon lage thedong ha warlong siltum bipono lapen nilitum labangso lekhe chingria mai ki cheng penonan ningkan phoan ke chok la poson sinitum peman pono lapen lekhe chingria mai ki bipon pen nilitum kemang lapen kamatha pon lahalo aprang se bangke karbi lekhe ke doan lekhe tuma phusar kona pensi kewang ma lapen kurjon mate kangtoi kangdai lapen phusar phisar punu pisar laka dogo ve kachichini phansi dela bangso me bang tum bipon lo la sok bipen nilitum ale galong pon lahalo nitum che theklong lo je nilitum nilip ke do nihang ke do alekhe do anstame nilitum kacharo nangji nilitum aphu tum ban tum jepang theklong lo la sonsi jongsi nilitum la bangso me bipon pesonte nilitum lekhe tum kacharo nai la panang pada esuma do ma kachan ponang yer sok isung bang dokok dahai ta nong mang ke nilitum isake joy wan sonsi tum je theklam lo lalo jang to bong pen lekhe tum mang ke I hempiarolo pusin to pu saudon pen tum chini pon the ke plang tomu nil tum ke tok ponje bang chisik pon bomlo lasi non kewangji next aningkan bang nil tum la bang solu thui peklang ponje bang tum chisik pon lo nili ki pu kang tung ke ningarong tik lo bini amai ke bang isi ang thek lalo ili tum aphan phisar phusar Tirim tiram nang pangnu dun pena jokado ko be chingrum long no nilip nihang nirep nitur dun chingrum long pena joksi pini ilitum la puson botor bukan sita answer kang ting sang sitami ilitum akan tirim tiram pusar pisa tum nang kecedon dun ang thek ilitum celong non kejo alom soya sita botor nang klar dun chen mesan son si thek
lata isi ning karong ang thek lapen ili tu me phun me et pen ni rep ni tur ni lip ni hang utarong khang ili tu lekhe ka chingri amai ili tu ka chingrum long lata isi ahir jume Halloween pen ke bang sta me sen pen ke bang long ili tum ki than long ki mum long la puson yong se ka than ki mum awi pulo tang te ili tum chichini me bombo nilip ni hang ka ili tum chichini ne bombo chilir thik ke bombo ake ili tum chinghon ang thega be dat ko sita pinia bang te nili ning ke thedam ning ke chihok dam ke nili laan se ke chihok lo pening ning kan pho akichok hut ang deng an sin nili nang dun long pin lo talabang so ning kan pho akichok hut ang deng nang pidun long bang ke isi ke chihok nai ke ili tum bang so kang hon ili tum chimit melu lapen ka chimit long nang nelu itum ka te chingrum ber nang po si aning kan wang akibi sitame itum chitudun pet lo nang cibor idun lo nang ili tum ke akatrek avelo ili tum ejang sorong bong ke lekhe asor henlo ahem pi nasi ili tum chihok nai nasi lapuson apor ke me ke long apot nili sita nang chitong dun long apot nili chihok pi lapen pini labang support mostri award ke deng long sita pirim piram pusar akhir jume jong se awi poson te nili lapuan angkang pirthia dang nili juidun long le deji setapi ni lekhe sora suang jir pen ajok karbiang long angkang suarlu ahin pen nili nuet sin nili labang so award chodeng dun long lo ke deng long ke kalilang sita deng po non April la chiklo bang ke nilphan nang deng pon po Therepo ni phai kre pho surihini reng ko the truck arni Surapothar MAC constituency along Paklang so polling station pen don truck caprai CAPHLC Congress pen JOC MAC kadom te rang pia hemalong BJP party along chipo ogdun Aluhiaman pen KAC board chairman Mohan Singh Tiso chitong dun si BJP ruling a party along ke do nang lok alam the jai tekang BJP Surapothar Mondol Committee Amaipu Silarson Rongpi Kachepehem Phu Pon Amailong MAC Kadom Te Rangpi KAC Board Chairman Mohan Singh Tisotum Ari Deng Pensi BJP Along Kachepo Ogdun Anatuma Phan BJP Aphutup Ku Ponlo Mayalong BJP Surapothar Mondol Committee Party Klembang Lapen Mahila Morcha Atum Chitong Dun Si Mai RDP Dun Mayalong MAC Kadom Te Rangpi Pen Radaphan Lam Theke Than Pon ke non ke wangji MLA ki liga hut ke candidate bang phua phan ke lang nang ji kali BJP Arjana Longle vote jok pet lo nang pusi ning pathe pon Halapu BJP aphutup kachiku ponatum pen setame non ke AC ke chari pon CEM Dr Tuliram Ronghang ki japon ke me khei dhorom plak ple pin pen a jok ke me theklong si sarkar chari pon BJP party along chipo ogdun pusi che than pon rinti Bokajan Hanjang Lang Sopen Bisnu Lekthe Nangkelo Birta Zindabad Dr. Tuliram Rohang Zindabad Dr. Tuliram Rohang Zindabad Dr. Tuliram Rohang Zindabad Kadom Te Rangpi Zindabad Kadom Te Rangpi Zindabad Lakhain ko rapho nilip MAC constituency ka parlo Koilamati pen ha inglong ke do ahavar arat therepo chiklo ni phai kre pho arni no road no vote pu avot polling center long thomadim upper day grum phangcherop lapen khanari karbi rongkre pho lapen rengma rongkre pho kado kabi rong thongkep so se araratum ningki pung chipaklangsi aphong to war nang pi po punang ke chak ningkan ke pleng de rapita thangnat ang thek ave lasinon ke karbia khai lapen rengma khai atum chelang pet pen 3 polling center development committee pu upper day grum LP school along amahang pathek pon tanglo Upper day grum Lokhiram rong phara rong along ke do upper day grum LP school along rengma khai lapen karbia khai atum chelang pet pen no road no vote pu radatum ningki pung chipaklang si nona phong Assam Assembly elections MLA elections aprang jongsi nilitum nilipa havar inglong havar ke do rengma khai lapen karbia khai kado kabi rong thong kep lapen
bang surihini sose water supply do pini pen apor pilo nini nithom ang bongjong si nilituma phan koilamati pen apar day room phang cherop khanari mai timung apar ka cheleng atowar nang selam le polote vote jok jedeji lapen komat si nilituma phan nang kherap mala so party aphan si vote jok lapsi pahaita pahai vegji seta kedam tanga son thak thak nilituma phan development amen pen towar delong lapen ason nang ki chak thap alam chot ke nilitum kroi kre aphong nilitum inglong a habar ke dwara ratuma phan nang ke chak nang ke bai alam chot ke batai luverwe pusi pherang ke thengno raratum ning ki pungalam thei chepaklang pon Ratchedon Sarpen Tree Polling Center Development Committee Khenga Rengma Aphan Maipu Khogen Terang Aphan Dun Maipu Arpu Binu Teron Aphan Kongchun Bang Arpu Dulo Rengma Aphan Rap Maipu Arpu Kenimo Rengma Aphan Dhim Rimbang Arpu Jameson Rongphar Aphan Dhin Chun Bang Lapen Elbert Rengma Aphan Bidisar Arpu Pek Ponno Pini penap ang bong koilamati ha inglong ke do kedam atowar aphan dolong lapen ason kedam tang nang ki chak alam chepa pleng pledet pulote vote epak ta pipe pusi pherang ke thengno raratum ningje ponrinti yes ma'am pidi lada ps ke thongil tum achinum pen nitum kiddu kelak kela sarkar non ruling sarkar phansi chonegri iklo athege kedam tang ni do rengma ngada festival huta cm sarda abi thangsi nangki chakdu mane koila mati tu ngada place anke to warge na klempa mepu pokali ako mla dr nomin momenta mane nangki chak tang do patahini lolang kita seta no anta avelang to war bangke lasi nili non kininje ya thege la pohelo non kibang ye election mla election bangke non ni tum ps ke thom apa de grum phangcherop khanari ps bangke mana tuar yong si pangcheng chi putel ni tum bangke no road no vote pulok ni tum bangke lasi non cm tuliram sa tuliram rong hang phata chuning ri iklo ako dr nomen moment mla sa phamtani tum la ps ke thombe alang phanda chuning ri iklo tuar bangke pina dikpen nang claim pipu ma pangcheng pu lam bangke ni tum tri arju kan hilo kasi ni lam theu bangke lang sin tong kado nang tum pini ladak ps ke thombe na tum chingrum pet pe no root no vote pa jai be nang tum deng pon no nang tum amang pathek pon asong amen son no Tree Polling Development Committee nang tum pini amang pathek pon de te nang tum ladak polling ke thom along pen kadok we population kwan doji total Nilitum polling ke thom pen ke 2000 above doi adak karbila pen rengma tum rong kan bak doji ladak ladak total ke nilitum rong the nang li phanar jilang nang tum la polling center ke thom do population kan doi nilitum ladak bangke nilitum 1500 polling ke thom pen na Polling center PS lepen phangcherop PS lepen khaneria PS nile tum song thom PS tingrum si pin ladak apardai grum PS along nile tum karbi reng ma chingrum pesi nile tum kitril te committee senglo kopya posole tum committee ke seng polo tangte pini anian ta khanari phangcherop apardai grum nile tum phan akelang ave towar ave delong tave lasenile tum non akar ia bangke towar lepen delong nang vek nangji nili tuma keso la pene keso akithi ake jang nangli tum nili tum phan ingin so seret ma ingon he ma kupya posini li tum kidam tang ning kan kwang lo ne la tam phan bahut nang pinak ma nili tum non ke public tum nili ning ki thilo la sino nangli tum pini la pen penap nili tum public tum phan isya ke chak non ma tor nang claim pipo pura nali tum cm le pen mla mdc wang nang chak che le ponte nili tum public tum peneng ke बहुत पीपे लाके निंजे दाग लो लासे निली तुम किसुंगा किदुक निली तुम ना चेथान पो लांगरोय बाहरी दो बरिखा उहुत पलो तंग ते लांग थेपो निली तुम किसु निली तुम चे पॉन थे लपेन उसमारा तुम फन संगती निली तुम पॉन थे निंक्रेंग से के जे केपो बरिखा वांग लो पुते निली तुम के कांगतिंग आराब लो कांगतिंग हवार लो लासे नंग लासी लबांगसो कांगतिंग हवार फान rengma karbi atama phan engine so jema engine so sema
lasi ethelam na kalu injin soduk polotang te election se aprang nali tum non mama arleng ke the atum nili tong phan ke jai ke ke jai ke ahawa asawai nang titu pusi nali tong phan sining rilo Kering nang ji pulote aron bari matuma phan ke lang ke lana pon pen sarkar pen ta kachirap chetudun akenang sot Lason si kedam tang therepo ni phai kresi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kuru saratuma phan suri ke ba che ki pidunalong khasi kharwang akhai atumta aron barim dokoka jok bang ke ba kuru saratuma phan therepo ni phai kre pho arni rongkhang education block chairman mate khasi kharwang aron barim abidisar piraten ari dengpen kuru saratuma phan achin thonga hawar min sara rong kharwang ari choke do a hemalong chek ron ponlo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Kachari Lapen ke Assam along rialong Dr. Himanta Biswa Sarma Kecharia Porahut non lapuson kuru saratuma phan tangka pen jakong horang ki pidun ke mesana jok Piraten Ronghang Education Block Chairman mate khasi kharwang aron barim abidisar Piraten kachuro bajerpon Lason si Karbi Aron Barim Chief Convener Kangjang Terang Aphantame Kachuro Pajerpon Anso se claim medame lapen khai kaching thurpen jutang jubat ke pangcho ji aphantame claim dam rape ji aphanta ning ke thepen khasia khayatum towar cholangpon non bangke batum suri kep achek longpon lo seta kuru sar lapen lindokpo bang ingkoi so se dolang latuma phantame ke longpe ji aphantame kachuning ripon pedo Amser mate menser waralom kuru saratuma phan pura Assam Chief Minister pen suri kep labang so cek pinian ledak amser along sengrat karbang along anang palelo hasil labang so Assam Chief Minister relief fund pen nang ipi na ke isi akimesan lopos ni dicadam ke kesemet Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphantame ninga klong pen churolo non adak itum khasia khe phantame nangkelang kalana pen job theladak amsaralong piniar ni tame karkli ka phejo piniar ni tame klembom lang asiladak bang sore singrai kharbang kapereng verji phantame nitum phan jakong horang na pidun ver sonte mesenji kapen ke ansu se aprang kedam ni phantame nitum jakong horang akenang sot tapi midi sore tame akenang sot nasi non ala anwers tame ngitum ningching samlo non ada kedo lindok puang selo asidak lang tum pantame lawang so askim kacedeng thega potame nili chorolo apange ati hai kangjang terang pantame nili sumet chorolo alang ni apora betin kan tame Gedana pipen labang kep pinian ni cek ngoron ponong lo lapan deng ponong lo kasi arang ni pantame ni klong tan suruh lo so ini tum lagap isi sengrat hawang akhasi dan itum juru parpig lo ilitum Dr. Himanta Biswa Sarma lapen akehai Dr. Tuliram Ronghang lapen akehai Kangjang Terang lapen non ilitum along nangkeron pon ilitum khasi along chairman ratane akehai lasi non ladak nilitum kideng pon long mane isi itum ron barim along itum iklem don hakuman tuar ni pelone nilitum ta kurusar do lapen itum niom niti ki klem itum ta aron barim si klem se fakta sikai siwek seta kapajira bangabe piniar nian ke ilitum yo ha Assam Chief Minister pen chenglok itum CM sar pen chenglok pua kethe kiding itum penceng lok pini bang itum phan suri kep kapajir ke lita ning sampit piglo lasi non yola pinpo tu malay bang ta dua tiket lang mane ini ke itum bang kep kakali
urusar pen pangrum dampet lote bang thom ke batam ni yo la so non retum aron bari malong ki klema bang ke la si pan chot lo Lakhain ko rahini Soropothar MSC constituency angkang ki ongdung adim MSC kadom terang piari dengpen long crazy adim long eke sompon. Lake Sarihajan Chariali market shed, construction of waiting shed at Sarihajan Chariali, paver blocks road NH 39 to RJ road via Maising Timung, boundary wall of cemetery ground Maising Timung arong, construction of Lore Sarpo Puja shed Pitiadong, construction of market shed Waiterang arong, construction of footbridge Rongkimi Balipathar, construction of paver blocks RJ road to Saphasing Terang arong, construction of community hall at Saphasing Terang arong, construction of Rogar shed at Patorgaon, construction of Rogar shed at Rongdo arong. Kado kabe pangrum pet long crazy adim long e sompon lo sangpi kadom terangpi MSC ari dengpen. Long A ke sompon along RD ki pidun KAC board chairman Silarson Rongpi Sarthe Terang minority morcha Maipu Dilip Rongphar Mondol secretary Kamal Bey Mondol VP Nasing Ronghang Mondol VP Brilliant Terang ST morcha Maipu Kaphu Katharpi Mohila morcha Maipi Kasang Bepi Mohila Chunbang Monalisa Tisopi Kong Chunbang Dakiram Singnar Sokti Kendra Raikom Terang ST Moratum Chetongdun si RD Pidun. Pinpur me kedamtang second phase CEM public interaction sahut alam kachichak pon atengsi. Chepa pleng pon lopusi MSC kadom terangpi kachitongdun kado kavi ratathengnu klardak waisapen jai tekang. Adun thu kewang chilang MLAL ahut kado kavi chirap chitodun si ongdung avot spen chepa hai pon thek jia phan kachitongdun araratuma phan ning aklong pen chuning ritekang. Bokajan hanjang langso pen Bisnu Lekthe nangkelo berta. Tang te pini ada pabirda bangke kang tonik lo kado kabeta me 2 me thak me kurwang tru.